Selamat sore guys. Ini aku mau pasang ring ini untuk dua baby terujukan. Ya ini, yang ini sama itu. Nah sama ini. Nah, dua anak ini mau saya pasang ring supaya mudah untuk mendatar nantinya. Ini yang kakaknya sudah saya pasang. Ini takut semua. Nah itu. Oke, nggak usah pakai lama, kita tangkap. Let's go.